kayak hadiah ulang tahun gitu, Po. Ya, ulang tahun ayah aja 4 tahun sekali pas tahun kabisat. Ya, ayah lahir di tanggal 29 Februari. Lagian, dia malah mau sih beliin cincin ginian. Apalagi sebagai hadiah ulang tahun. Nah, cincin perkawinan aja, cincin tengkorak yang beli di tukang agar-agar keliling. Kalau gini, Empo aja deh, Po. Yang beliin Bang Jali, Po. Nah, yang ini aja, Po. Sebagai tanda cinta gitu, Po. Bukan buat jajanan, buat belajar. Ya, lu nih galan minta naikin 25 aja lu kagak kasih. Tinimbang nih anak berdua kayak iklannya Kusendratmo yang dibeli digembok. Itu dong, hargain usulan anak. Ya, kagak minta gede ini, kek. Emang hidup nenek idola emang gue. Awas lu ya, ada yang bela lu ya, seneng lu ya. Ya, bukan masalah duit gede apa kecil nih, Nya. Masalahnya. Alah, udah jangan ngeles dah lo. Kalau emang lo kagak mau ngasih duit jajan, mendingan gue yang ngasih sini. Gue nambahin aja dah. Nya. Kok jadi Nya sih yang nambahin? Udah deh, Bang. Nih, gue hitung nih. Elah. Gue hitung 1, 2, 3. Udah lu minta sama babe lu aja emang. Lu punya babe buat apa? Percuma. Nih, gue tambahin deh. Tuh, Jigo, tadi udah gue kasih 75 lu. Tuh, tuh. Yes! Kita sukses! Ya, terima kasih nenekku, para idaman cucu-cucu semuanya. Jangan dong. Ininya Lu copot. Bentar kata lu ngapain? Lu nggak usah put. Nih, gue temenin dah. Udah deh, pada pergi gitu lo. Enggak. Minum dulu. Lu kenapa begitu? Dalam dari papi, oma. Assalamualaikum. Salam. Ya elah. Lagunya baru gue tambahin jigo aja papi mami lo. Yaudah, papi berangkat, Mam. Yeay, apaan sih? Ledekin anak. Hati-hati, Papi. Yeay. Lu juga aja ke orang gila. Apaan? Mana dong itu stakingnya, cepetan ambilin. Tapi besok pulangnya ya. Jangan ditukar sama somai lo. Ya Allah, iya beres dah. Ayo mau pakai ini aerobik di kelurahan. Guys kalian, ini pinjem ini nih celana jeans tayak. Terus ini baju yang coak tuh belakangnya, sepatu jenggel, ame topi koboi ya. Ini mau kencan apa mau balapan kuda sih, riweuh amat. Lu nih. Sini. Pan kalau nyalu keren, lu juga kan bakalan bangga. Ntar orang-orang pada bilang tuh, ih, itu nyanyi siapa sih tuh, keren amat. Ada bilang. Ini jreng. Iya dong. Berkat perjuangan dan doa. Doa. Tapi lo berdua masih kalah jajannya sama Aye. Aye jajannya 5.000. Udah habis dalam 3 menit. Kalau kagak habis nih Aye. Aye diomelin, disetruk sama babe Aye. Lu sih anak orang kaya, berat. Entah berapa aja juga dikasih sama babe lo. Tapi ngomong-ngomong, lu jajannya kok masih kue cucur aja sih yang diguan? Ya, biar merakyat bosen, Pan. Makan makanan yang mahal. Di rumah makanannya kue apem. Alah, indir kue gue. Kali-kali kek makanan yang murah cucur. Perasaan apem sama cucur mahalan cucur dah. Nih, kalau lagi turun main nih, saya mau nih ngejajanin satu kelas. Tapi nanti saya dikatain sombong lagi. Padahal lo belagu. Mandiri masih di WC umum aja belagu ngomong sama ember. Lo. Mandiri comberan, lanjut, lanjut. Bukan comberan, di empang nyari encu. Encu apa? Encuka, bukan. Encuek. Dari Birma. Oke kan, Po? Aneh amat sih namanya. Iya, Po. Soalnya ini barang langka, Po. Kagak ada lagi selain itu. Nah, ini nih, Po, yang bentuknya paling aneh. Baunya paling sedep, Po. Aroma keringat siang ari bolong dari produksi sendiri. Po, tapi harganya murah-murah kok, Po. Bisa nyicil, bayarnya boleh. Bulanan gitu. Kagak boleh tahunan? Kenapa kagak sekalian aja seabad sekali? Oh, boleh juga? Boleh. Oh, boleh. Oh, si Empo nih adik-adik aja sih. Ini ayo bawa kain nih, Pok. Bagus deh, Pok. Kain ini, Pok, kuat ditarik ambil 10 ekor kuda. Iya, kudanya kuda kayu. Gimana, Empok? Empok emang paling bokis dah. Duh, Empok, namanya juga orang dagang, Pok. Bokis-bokis sedikit, sah aja lah deh. Ah, tapi kemarin Aing nyesel banget tuh gara-gara dibokisin Empok. Kenapa, Disuruh Pok? beli baju renang. Iya. Dia kagak sempet ke kolam renangnya, kagak sempet dipakai-pakai. Tau nggak? Banyak aja dah kerjaan di rumah, yang nyuci lah, bebenah lah. Ini bentar-bentar anak-anak pada dateng nih. Ayo kudu siapin makan siang lah. Susah Si Empo mah kalau ngikutin kerjaan mana ada sempetnya. Pan bisa Empo kalau lagi berenang di Ancol atau di hotel, pan bisa bawa cucian, Po. Nah, dua kerjaan bisa dilakukan dah tuh, Po. Berenang, ambil nyuci pakaian. Nah, gitu. Iya, Po. Baru tahu. Nah, ini ada lagi deh? cincin sepuan, Po. Nah, minta beliin dong, Po, sama Bang Jali, Po. Bagus nih, Po. Sebagai tanda ini, apa namanya, hadiah ulang tahun gitu, Po. Ya, ulang tahun ayah aja 4 tahun sekali pas tahun kabisat. Ya, ayah lahirnya tanggal 29 Februari. Lagian, dia malah mau sih beliin cincin ginian. Apalagi sebagai hadiah ulang tahun. Nah, cincin perkawinan aja, cincin tengkorak yang beli di tukang agar-agar keliling. Kalau gini, Empo aja deh, Po. Yang beliin Bang Jali, Po. Nah, yang ini aja, Po. Sebagai tanda cinta gitu, Po. Ayo beliin ginian nih buat dia sebagai tanda cinta. Bagi dia mah bukan tanda cinta, tapi tanda boros. Lah kok? Ih, Empo nggak tahu ya. Laki ayah tuh sekarang lagi tahap pengiritan, tau nggak? Ini kenapa, Po? Ya, boro-boro beli barang kayak gini deh. Anak-anak aja pada mau minta dinaikin duit jajannya, pakai unjuk rasa segala. Unjuk rasa? Rasa apaan, Po? Rasa kari ayam apa rasa ayam spesial? Rasa-rasanya Empo ABS deh. Apaan tuh, Po, ABS? Asal bapak senang? Bukan, agak blow on sedikit. Empo, belum tentu udah nyela aye. SH deh. Apaan tuh SH? Sarjana hukum? Bukan, sakit hati. Yaudah deh, Po, ah. Kalau kagak jadi beli. Dari tadi kerjaannya nyela mulu. Yaudah. Bantuin aja dong nih, beresin nih. Terus gratis ya? Iya deh, Po. Kapan-kapan aja kesini lagi ya, Po. Bawa dagangan yang lainnya gitu, Po. Iya, lo mah tukang kredit mulu lo. Emang udah hobi, udah bakat, Po. Yaudah cepetan sana. Taruh dulu, Po. Kagak muat. Riwah amat sih. Iya tahu nih tas siapa. Tahu lah, kagak bisa ditutup. Yaudah. Dah. Nah lu, din. Apanya? Kenapa sih buru-buru? Ayo mau ke kamar mandinya, sakit perut aduh. Ini anak. Ini kenapa lagi Sumi? Ayo mau ke kamar mandi dulunya, sakit perutnya. Ada Bang Udin. Ya, Bang Udin cepetan dong Bang Udin. Ayo udah kagak tahan nih. Sama lagi. Aduh. Kenapa sih, Put? Bawa sama abang lo, noh. Jajan sembarangannya. Dair si bohongan dibeli sama dia. Tuh gitu. Zamannya Mpok yang masih kecil dulu kagak ada anak-anak yang unjuk rasa. Kok bisa begitu ya, San ya? Salahnya sendiri. Di koran kan sering ada beritanya unjuk rasa. Gitu. Tapi jangan-jangan ntar tahun 2000 lagi bayi ikut unjuk rasa. Emang udah pernah kejadian? Bayinya siapa? Bayinya si Udin. Udin waktu bayi unjuk rasa. Iya, dulu dia minta dinamain itu Steven Seagal. Terus dia dikasih nama Udin unjuk rasa. Unjuk rasanya berupa apa? Badannya digendutin. Susan juga gendut. Tapi ya si Udin sama si Umi sekarang udah sadar Mbak Ria. Iya, sekarang dia tahu uang jajan yang gede itu belum tentu bikin badan sehat, ada gunanya. Buktinya mereka malah sakit. Iya, makanya Susan juga maunya cuma 25 perak aja. 25 perak aja? Susan mau? Mau, cuman ya ongkos transportnya ya 1000 lah. Yeah. Udah ya, assalamualaikum. Dikasih duit jajan bukannya ditabungin malah pada heboh dah jajannya. Nah akibatnya gini nih, dari tadi pagi sampai sore udah 10 kali bolak-balik ke WC mulu. Aduh sakit. Udah diem ah. Lu besok-besok gua kasih jajan lagi lo ya. Gedean. Biar semua jajanan tuh di sekolah lu borong tuh. Asik.